لانه فاش خدا الدور ديال خدا قبل جوج ديال الدورات اللي جوج دورات يعني لا 14 الى 15 جورني ديال ولا تذكرتوا على انه كان ما بين المد والجار مع المشاكل اللي كانوا ما بين الطرق التقنيه اللي كانت انذاك، ويمكن اللاعبين جلسوا واحد الاسبوع وهما كيتسناو ما يكون التغيير اللاعبين ما كانوش كيتدربوا، ما كانوش بتاتا كيتدربوا، كيجيو ما كيتدربوا. لا بريزونس دو انا جو بو بار ديونتولوجي جو بو با كريتيكي دي كوليغ لانه جامي ان ميدسان كريتيك سون كوليغ ني ان دو بريس qui se respectent son éthique. Mais toujours ce sont des faits, ce sont des choses plausibles. عندنا ما نخبيو. ملي كنقولوا الارض قاحله كنقولوهاش من الجانب غير من الجانب يعني انديفيدويال انترانسيك اليمونتير انديفيدويال تكنيك ولا ديال لو جوور. جو دي بيان سو جوور لا هو ارض قاحله لانه ما خدامش. لان او نيفو اتليتيك il est éreinté. Au niveau de perfusion athlétique, on ne peut jamais construire une équipe sans passer par des étapes les moins scientifiques. D'abord former l'athlète avant le jeu. Tous les éléments technico-tactiques dont il se servira dans le jeu. Il y a l'autre phase de compartiment, il y a deux phases de l'équipe. Il y a le style, beaucoup de choses, donc mais ça va être إنما المباراة الأولى راه ما كنتش في البون دو توش. ملي ما كنتش بون توش وقع ما وقع على ايين كانت واحد النقطه لانها كانت كنت كونترابيزي اكطوالمون في بالنسبه لحسن الدقالي لان تفرقت لها بخطا كيوقع لانه حتى الحكم كيكون الحكم اللي يوقع خطا ان المقابله ديال الرجاء البيضاوي ما يمكنش هذاك خاطئ هذاك الحكم توقف ولكن شنو قدر الحسن ثانيا مشى لها في 93 مينوت ان بي نو فالار وتفاليدا وزالنا. انما المقابله الاخرى مشينا من بعد 3 ايام مشينا لطنجه. طنجه لو بيت كون ما انكيسي سي ان بيت انكور دو انا جو كونسوا كو سي ان بيت ديال لي كاليتي اتليتيك بلوس دوطر شوز مي دابور لي كاليتي لان لي جوور يفلونشي في الديرني تير دو شاك ماتش. كيف ربما كنا محظوظين على انه جا داك لا تخيف ايفرنال اللي كانت شويه جعلت على انني نشتغل نشمر على دراعنا ونشتغلوا داكشي. لذلك ف non pas seulement l'apport de quelques éléments qui ont été recrutés, qui peuvent apporter quelque chose ومازال ناقصين حتى هما تكنيكمون. ولا في الجانب ديال الجانب التقني محض. لذلك فانا ملي قلت كلام ما كنطلقوش على اوانيه كنوزن كلامي والواحد ملي كيزيد شويه قدام وداك الشيء وهذاك راه ماشي 57 سنه دابا ماشي فاش كان عندي 37 واحد راه كيختار وكيعرف وما الكلمات تيدورها في الانسان بزاف. دونك جو ني توشي بيرسون انا جو في اون كونستاتاسيون سيانتيفيك ماشي بغرض على انني نقيس لان لو بروميي بروتيجي لي جوور هو انا سي بروتيجي لي جوور ديالي ولكن ما كنغضبهمش ما يمكنليش نكون انا جو فوا كاريسي دون لو سونس دو بوال لا سي نكون قاصح معاهم ولكن قاصح معاهم ولكن في صالحهم في صالح نادي حسن تاقدي في صالح المنطقه كامله. وهذا هو لا ميسيون على الجينا ميسيون ما ساهلش وما كانت سهله ومازال ماشي سهله. Déçu du résultat parce que on peut pas dire que mes joueurs n'aient pas couru, pas qu'ils ont couru, mais parfois mal, malheureusement. Et on est puni par deux erreurs individuelles qui nous font mal aujourd'hui. Donc voilà, on est vraiment déçus. On voulait avoir un résultat positif aujourd'hui pour nous replacer seul à la 3e place. Voilà, c'est une occasion manquée. Mais quand vous n'arrivez pas à avoir le résultat, il faut aussi féliciter l'adversaire qui a été très intéressant aujourd'hui et qui poursuit sa belle série depuis la reprise du championnat. Je crois qu'en 4 matchs, ils en ont gagné 3 et un match nul. Donc voilà, ils sont dans une très grande dynamique. Je n'aime pas invoquer des excuses. Quand on a perdu, je dis on a perdu. Mais c'est vrai que on est en train de traverser un moment très difficile au niveau physique. On a fait un grand match en Coupe d'Afrique et puis
Le lendemain, c'était le voyage pour venir ici, pour jouer ici. Donc, c'est pas évident. C'est pas évident au niveau de la fatigue, mais bon, je n'aime pas trop dire ça, mais c'est vrai que ça pèse. Aujourd'hui, j'ai pas pu faire jouer Moussaoui. Moussaoui n'était pas là parce qu'il était diminué. Le faire jouer aujourd'hui, c'était prendre un risque de le blesser gravement. La même chose avec Mouzungu. Donc j'ai des joueurs qui sont à la limite, c'est pour ça qu'il y en a qui n'ont pas joué. Donc on doit gérer cet effectif de cette façon. Et là, directement, il faut penser à aller jouer le Raja dimanche et puis repartir en Coupe d'Afrique. Donc voilà, on a joué l'année dernière pour se qualifier en Coupe d'Afrique, donc on ne va pas se plaindre. Mais c'est vrai que ça pèse.